Bos, cun ya bos. Cun. Cun up bos. Cun ya bos. Oke. Mantap jiwa bos. Ong lah sama bos. Oke bos ya, ong ya. Jadi mandor ya. Enak toh. Piye jadi mandor iki dina ya. Titip salam dulu untuk yang di Tulungagung kepada siapa? Ya pada keluarga. Gitu aja. Iya. Pada istri tercinta. Iya. Dan pada cucu yang paling penting ya. Pangga rek. Kerani saya ternyata dia pro man, teman-teman ya, pro.
ada lagi Bang. Ubuntu. Bos, cun ya bos. Cun. Cun apa bos? Cun ya bos. Oke. Mantap jiwa bos. Ong lah sama bos. Oke bos ya, ong ya.